Hai Sobat Kabar, kembali lagi nih di kasihkabar.com. Daftar kali ini, kasihkabar.com merangkumnya di 6 kecelakaan udara yang pernah terjadi di Indonesia. Tapi sebelum masuk ke daftar terakhir, jangan lupa klik subscribe dulu ya guys, untuk membantu kami menyebarkan informasi yang bermanfaat. Mandala Airlines. Penerbangan RI-091 merupakan sebuah pesawat Boeing 737-200 milik Mandala Airlines yang jatuh di kawasan Padang Bulan, Medan, Indonesia pada 5 September 2005. Kecelakaan ini terjadi saat pesawat sedang lepas landas dari Bandara Polonia, Medan. Pesawat tersebut menerbangi jurusan Medan Jakarta dan mengangkut 117 orang. 112 penumpang dan 5 awak. Penumpang yang tewas berjumlah 100 orang dan 49 orang di darat turut menjadi korban. Sedikitnya 17 penumpang dilaporkan selamat. Kronologi kecelakaan tersebut terjadi pada sekitar pukul 9.40 waktu Indonesia Barat saat pesawat sedang lepas landas. Pesawat tersebut lepas landas dalam posisi yang tidak sempurna lalu menabrak tiang listrik sebelum jatuh ke jalan dan menimpa rumah warga yang terletak hanya sekitar 100 meter dari bandara. Adam Air penerbangan 574. Sebuah penerbangan domestik terjadwal Adam Air jurusan Jakarta Surabaya Manado yang hilang dalam penerbangan setelah transit di Surabaya. Mengkoreksi kekeliruan laporan sebelumnya, pesawat masih berstatus hilang. Kotak hitam ditemukan di kedalaman 2000 meter pada 28 Agustus 2007. Kecelakaan ini menewaskan seluruh orang di dalamnya yang berjumlah 102 orang, 96 penumpang dan 6 awak kapal. Angka kematian tertinggi dari setiap kecelakaan penerbangan yang melibatkan pesawat Boeing 737-400 serta jasad seluruh penumpang dan bangkai pesawat tetap terkubur di dasar laut. Pada 25 Maret 2008, penyebab kecelakaan seperti yang diumumkan oleh Komisi Nasional Keselamatan Transportasi adalah cuaca buruk, kerusakan pada alat bantu sistem navigasi inertial, dan kegagalan kinerja pilot dalam menghadapi situasi darurat. Kecelakaan ini menjadikan kecelakaan terburuk pertama Adam Air dalam kurun waktu 3 tahun. Sukhoi Superjet 100. Pada Rabu 9 Mei 2012, sebuah pesawat Sukhoi Superjet 100 dengan nomor penerbangan RA36801 melakukan demonstrasi penerbangan atau Joy Flight yang diselenggarakan oleh PT Trimarga Rekatama. Pesawat Sukhoi Superjet 100 ini berangkat dari Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta pada pukul 14.12 waktu Indonesia Barat dengan mengangkut 45 orang. 8 orang diantaranya merupakan awak pesawat warga Rusia, 1 orang warga negara Amerika, dan 1 orang warga negara Australia. Penumpang lain dari media massa dan utusan perusahaan di bidang penerbangan di Indonesia. Tak lama kemudian, pesawat ini menghilang dari layar radar di ketinggian 1.900 meter atau 6.200 kaki. Koordinat yang diperkirakan di sekitar Cidahu, Gunung Salak, Jawa Barat. Serpian Sukhoi Superjet 100 terlihat di tebing di Gunung Salak. Pesawat Sukhoi Superjet 100 ini menabrak tebing batu di Gunung Salak. Jumlah penumpang yang meninggal dalam Sukhoi Superjet 100 ini pertama kali diduga adalah 50 penumpang, namun kemudian diralat menjadi 45 penumpang karena 5 orang batal ikut terbang. Indonesia AirAsia penerbangan 8501. Sering disebut dengan tragedi AirAsia QZ8501 adalah pesawat Airbus A320 milik Indonesia AirAsia yang dinyatakan hilang kontak di sekitar Laut Jawa dekat Selat Karimata pada saat terbang dari Surabaya menuju Singapura. Pada tanggal 28 Desember 2014 dengan 155 penumpang dan 7 orang kru di dalam pesawat, pada 30 Desember 2014 puing-puing pesawat ini telah ditemukan mengapung di Laut Jawa. Tubuh manusia juga ditemukan bersamaan dengan penemuan puing pesawat yang berjumlah 160 orang dinyatakan tewas. Pada tanggal 20 Januari 2015 dilaporkan bahwa QZ8501 mengalami stall, yakni keadaan di mana pesawat kehilangan daya angkat yang pada umumnya disebabkan oleh tingginya hidung pesawat. Trigana Air Service penerbangan 267 adalah sebuah penerbangan ATR 42300 Trigana Air Service yang menabrak Gunung Tangok dalam rute dari Jayapura ke Oksibil pada 16 Agustus 2015. Serpian pesawat tersebut ditemukan oleh penduduk desa setempat pada malam hari tanggal 16 Agustus di Distrik 3 Okbape.
Dengan jumlah korban tewas yang mencapai 54 orang, Trigana Air Service penerbangan 267 resmi menjadi kecelakaan dengan jumlah korban tewas terbanyak yang melibatkan ATR 42, melewati rekor yang dipecahkan oleh Santa Barbara Airlines penerbangan 518. Penerbangan ini juga mengukir tragedi penerbangan Indonesia sebagai kecelakaan pesawat dengan jumlah korban lebih dari 50. Kecelakaan ini juga merupakan kecelakaan paling mematikan dalam sejarah Trigana Air. Pesawat Lion Air JT610 tujuan Jakarta Pangkal Pinang yang sempat hilang kontak dinyatakan telah jatuh ke laut di sekitar Karawang, Jawa Barat. Kejadian ini terjadi pada tanggal 29 Oktober 2018. Pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di Tanjung Pakis, Karawang, Jawa Barat memakan korban hingga 189 jiwa. Pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di Tanjung Pakis, Karawang, Jawa Barat. Hingga sampai sekarang, tim Basarnas masih melakukan evakuasi korban. Dan itulah 6 kecelakaan udara yang pernah terjadi di Indonesia. Semoga informasi ini bisa memberikan sedikit informasi yang bermanfaat ya guys. Salam kasih kabar.